Tuchun Christmas sunglawi te a kan phak thartu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Kum khat chung vawleicung kan nunnak ah khin kan duh ning cu tling cio lai lo, nan duh ning cu tling cio lai lo sihmanhsehlaw nunnak a kan petu kan Pathian le kum dongh tiang a kan phaktertu kan Pathian cungah hin ai lawm zungzal ko hna sih ti kha pakhatnak ah sawm ka van duhmi hna si. Atu ah hin kam ban khat ngai le hika zawn te hi si tin dak thakthar chonhnak phunphai ma si nan ṭhut hnga lo ka ti. A hnu lei zong ah kan ṭuan vei ah kan rak kan rak i tlum hrim ti lo kan biakinn hi. A hnu lei zong ah khin a leng khi van chuak law pakul hrawnghrang khi an um le Pathian thluachuah si. Bawipa nih a kan umpi ko ti hi kan hmuhmi si caah Khrihfabu member le hruaitu nan dihlak cungah kan i lawm timi te kha van chim ka duhmi si. Le tutan ah hin kan dihlak nih kan theih viarmi Bible ca te kan va rel ko hna la le. Johan a ngan pathum a hme 16. Zeidah si kha? Mah he zah ve rih lomi kan um sual si ahcun mu. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa sawsawh maw si maw? A fapa ngeihchun te kha a pek ti. Cucaah vawleicung i mithiam sangmi vialte nih Baibal hi an zoh lengmang tikah a donghnak bik i a phian chuahmi a dik tukmi cu Pathian le minung karlak i mediator timi lamkaltu Bawi Jesuh Khrih amah te bak a si timi kha hung si. Leka zawn hin a sen zong ka van tuah ko le Christmas kha chung zong hi sen deuh ka van i hruk pak mun ah khan Khrihfa upa pawl zong nih Judah Iskariot bak na si ko ka ti tu kha ruang cu tuchun hi sen van i hruk dih an ti ko na te khan mah te hi Christmas ni te hruk te ding ti bak in rak cawk mi kha rak si ve le a zaw oi khat man zong ka hruk bal ve lo lo zei si po a ruah je rak ka thiam ko la hi ka tum ka van sen viar lal timi ka van chim ka duh. So Christmas hi color pali nan chim lai tuchun an color pahnih kong chim ka duh. Pakhatnak cu White Christmas ti an ti le White Christmas timi cu lungthiang tein Jesuh chuah ni hi lawm ko hna usih. Phurunnak le zumhlonak pelte zong kan ngei lo tein Pathian Fapa bak hi kan caah vawlei ah a hung chuak timi te hi lungthiang te cohlan hi White Christmas timi kha a rak si. Cucu Johan a ngan pakhat a me 14 ah khan tunai i kan van relmi a cung deuh te ah khan Johan a ngan pakhat ah khan a timi cu the only begotten Son of God. Pathian nih a ngeihchun te kha pek te amah le amah kha ai pekmi si ko Pathian nih hin. Naite ah kan fale pawl Bible study kan tuah lio ah Pathian nih minung hi a kan ser i a kan sermi minung hi a kan dawt tuk ve sinain a kan ser hnawhchanmi amah thangṭhat ding a si le amah pennak ca i nung ding ah khan a kan ser. Sihmanhsehlaw cu a kan sermi kan tlinh khawh nakhnga ding caah khin thluak a kan pek le duhthimnak a kan pek. Khau khi zummi kan um maka hen. An kan hal tawn cu khaukhih timi um ah khan cun mah nih i zuam len zong kha hau ti lo le khaukhih ning te khan kan kal dih ko hnga. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin duhthimnak a kan pek minung he duhthimnak a kan pek ruang ah hin kan duh kan i thimmi paoh hi amah Pathian ralchanh deuh na rak i thimmi kan si tikah hi kan ser ciami minung hna pawl duhthimnak keimah mui lo in ka pekmi hna ka sermi hna minung hi zeitindah ka siam ṭhan lai ti hi a ruat ve. Pakhatnak ah minung amah he kan i ṭhen tuk tikah sualnak hi thenh ning a ti i voikhatnak zeitindah a ṭawl vawlei kha zeitindah ṭawl ti cu thiannak ding ca hmelchunhnak bak si. Ti um hlah selaw timi van tuak ah hin minung kan i fimtawl dingmi hi a rak har tuk. Thian kan duh paoh ahcun ti lawng te kha rak hmanmi si. Cu ti cun a ṭawl le Noah lawng chungah zeizong vialte tling tein chiah le cu sualnak cu Noah le chungkhar cu a luhter hna le a pa zohchia um lio ah a nehsawhtu fapa kha Noah timi video a zohmi nan um ahcun nan hmuh ko la. Mah nih khan sualnak vawlei cungah karhpi ṭhan nan ti le Mirang theologian cheukhat le bang nih cun mah Ham timi le Sem timi an si pakhat kha cu a fa min pakhat kha van i chinchiah ti lo. I Ham timi pa kha Africa ram an hlonh ti. Le ama fale paoh hi cu chiatserhmi si le an nak din ti. Mah caah cun sal zuat zong hi annih pawl sal kan zuatmi hna cu Pathian biami nih kan zuat ko hna nain kan sual lo ti bak khin Mirang pawl zong nih khan an rak timi hna si sinain cu an rak i palh ve mi kha si. A ek kho hlei lo. Dantatnak na hman le ek kho lo. A voi hnihnak ah zeidah hman rih kha misual khua kha zeiindah ṭawl mei mei na ṭawl le mah khua i a fel bak ti a ruahmi hna dawng khat an um le cu dawng khat nih cun a nupi nih kaltak kho lo le cite tung ah ai cang ṭhan hoi. Amah bak nih nan nih chung cu kan luatter ko hna a timi chung bak kha sualnak chuak than lengmang. A fanu pahnih nih a pa zei si poah ah kan tlangval vialte Sodom Gomorrah kan hawikom vialte an um ti ṭung lo le tiah an tuaitam le fa nih ngeihter le an pa bak khan sualpi le cu in a chuakmi atu Khrihfa hi kan ral a si pengmi Mot miphun le Amor miphun vialte hna zong hi anmah tefa an si tiah tuanbia theimi nih kan chim. Laka chim duhmi zeidah si? Mei cu thiannak vialte lakah hin a ṭhawng bik si cang. Mei nih a khangh khawh lomi hi vawlei cung an pakhat lawng um ti le cu sui hi si ti si. Sui hi mei nih a khangh i a pungsan ai rawh ko zongah a sui khit ciam kho lo an ti. Le hi chim duhmi cu mei in a tuah ṭhan. Sinain an luattermi innchungkhar hna khan sualnak kha a dong kho hlei lo. A dong khawh hlei lo caah a donghnak ah Pathian nih ai thimmi cu keimah tu nih hin dantatnak si loin dawtnak tu in minung hi ka khamh hna tikah hin zultu tam deuh ka ngei lai ti kha a hngalh caah a fapa ngeihchun te a kan pekmi si. Hi Bawi Jesuh Khrih nih hin vawlei ah hin chuak in Khrihfa si hlah usalaw biaknak pahlei hnih um rih kan dihlak an vawlei cungah a nung bakmi biaknak pahlei hnih si le Khrihfa si law law hlah tiah ti u law zei biaknak um hlan nan duh bik hnga? Nan i thim deuh dingmi um maw? Confucius a zulmi kan um cu aw, Buddha a zulmi kan um cu, Hindu zulmi kan um, Muslim zulmi kan um le i thim ti ding ah hin a zei paoh i thim ko hna selaw kan i lawh lonak pakhat te cu kannih cu Pathian Fapa a rak chuakmi te bak si i kan sinah khua a sa i a thawh ṭhan hnu hmanh ah minung 500 sinah a lang i thihnak a tei caah Johan a ngan 14 zongah nan caah kei ka rak kal chung lai i inn khaan kan serpiak hna lai i nan thlarau vialte umnak ding ca keimah nih ka rak tuah chung lai tiah bia kan kamtu Pathian a si. Cucaah hi Jesuh Khrih hi White Christmas nih a sawh duhmi cu Pathian nih a kan pekmi si i Pathian sinak zakhat ah zakhat a ngeimi si caah hin lungthiang te ti cun chel caan ahcun bia kan hal tawn cu pastor nih hin thla na cammi mi ca thla na cam piakmi hna hi Bawipa nih a ka let lo sual la ti na phang pah tawn mawng kan ti le a ruang cu Blue Christmas timi he kan van fianter tikah khan kan van hmuh te la. Kha van nek rih ko seh. Ka slide kha ka van chim duhmi tam pah le. Jesuh nih hin hi vawleicung rat hen Galatia ngan pali a hme pali ah timi cu ti. Pathian nih keimah hi a ka thlah a tawinak ka van chim viar ko la maw? Keimah hi Pathian nih a ka thlahmi ka pa ka pa tiah ti ka pa le keimah cu kan i khat a ti fawn tikah amah kha Pathian nih a ka thlah i keimah hi a ka cohlangmi cu ka pa cohlan he khan nan i khat ko tiah a ti. Cucaah amah hi Luka ngan pali zongah hin Thiang Thlarau timi zong hi keimah cungah na um tiah a langhter fawn. Cucaah Pathian fapa bak ka si, ka pa le keimah kan i khat ti, ka pa a cohlang, keimah a ka cohlang cu ka pa zong an cohlan a si e tiah a ti tikah hin thumkomh Pathian timi kong he a hong chuak. Pa le Fapa le Thiang Thlarau. Zeitindah thumkomh Pathian cu sining si ti hi van fianter kan duh. Le a Fapa an i khat kan ti tikah vawleicung theologian pawl nih an fim an fimthiamnak vialte an van lak dih i an van fiantermi cu ti kha phunthum in kan chim khawh. Ti phunthum in kan chim khawh. Nan van ka bawm kho ma ti phunthum in kan chim khawh. Zikhe kan timi hmanmi si cu sinain ti si ko lo maw ṭhiam ah? Ti si ṭhiam ko lo maw? Cucun ti phun khat kan chim khawh rih. Ha? Ah tisa kha cu ai dang lo tukmi cu van tlawhtermi dah si cu. Okay, atu kan pum nih a herh bikmi hi zakhat ah 65 cu ti si. Zakhat ah 65 ti hi kan herh cu ti cu khoika na rat. Atu kan dinmi ti hi khoika na rat. Mino cawnpiaknak dawh ka hal hna le Walgreens ah kan cawk kan ti. Mah ka cu a hmaan lo ka ti duhnak si lo nain ti a thawhkehnak kan din ti a thawhkehnak te khoika in dah si ti nan thei maw? Cung lio nu kha ti na van timi te kha hmaan pah eh. Kan herh bikmi ti rawl lo hi minung saupi nun khawh si ti lo cun saupi nun khawh si lo. Nga cun atu kha rili timi nan um kho van timi kha um khan cu an ratnak hi Pathian thil ser khuaruahhar sining cu minung nih kan herh bik ni ti hi khoika na rat ti ahcun rili na ra cu vulei mang an deuh rili vulei mang an deuh rili rili ti din khawh si maw zei ruangah Dead Sea khi rili ti nakin a let rian al deuh le Israel ram Dead Sea kha ti lio thiam lomi vialte kha zak pathal in i khawh si pil khawh si lo. Phungchimnak zong kan rak i palh pah lengmang mi cu Dead Sea ah cun nga zong an nung kho lo kanmah kan Khrihfabu zong hi vei Dead Sea bantuk kan si awk si lo ti kha kan kan rak chim lengmang le Dead Sea santlaih lonak kong kan rak chim lengmang le mineral vialte anu ṭamnak phunphun kip vialte mah Dead Sea hin rak chuak ve cu Pathian thil ser kha a cet hmanh cu kan khoih le kan i thu le kan i nalh dih le mah cet kha ngandamnak bak si ti si mah tluk khan rak ṭha ve le kei chim dum cu bum ko selaw reality cu zeitindah Pathian nih kan dinnak ding kan nunnak herh bik mi zeitindah ser zei ruang dah van ah kai khawh zeidah hman Nika nih a em le cite papaoh kha cang khu kho lo. Rili chung i ai cawhmi ti kha an khu le van ah kai. Tla ṭhan selaw khuihlan tlak ṭhan la. Rili an tla ṭhan la cu. Sinain Pathian nih zeitindah cu ti van i kaitermi cu zeitindah thawn le kanmah sinah van tlakter. Zei nih dah thawn khuadawm khi thli si cu vawleicung scientist nih pakhat an tuah khawhmi si lo mah kha vialte kha Pathian lawnglawng nih a tuah khawh dihmi si. Cucaah hika zawn ah hin van langhter ka duhmi cu zeidah si ti si cun Pathian nih a kan pekmi Jesuh Khrih hi kan ca hin a sunglawi tuk le lungthiang tein a kan fialmi a kan sawmmi te cohlang ko hna ti kha ka hon chim duhmi si. Van kan next piak rih ko. Jesuh nih tuah a duh bikmi he nangmah keimah hi vancung kai colh ding in a rak tum bak lo. Ho paoh thi hnu vancung kai kan duh viar. A duh lomi pakhat hmanh kan um lai lo sinain tu chun kai kan duh ma? Lungthiang tein nan chim hau cu lungthiang tein kan cohlan hau ti le Jesuh nih te tu chun kai hna seh tiah kan duh maw? Zeidah rak tuah hna seh tiah kan duh? A sang bik van ah khin vanmi bak nih a rat hnawh chan nan chim kho aw. A sang bik van ah khin a dawtmi hna umnak vawlei ah hin mah kha bak ai tinh rihmi si. Kan thi le kan nun dingmi cu amah kut cung a um. Hohmanh nih kan nunnak kong ṭuanvo kan i lak kho lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a rat hnawhchan bikmi cu voi 30 le voi kua bak amah nih a nolh. Baibal ca chungah hin ai nolhmi cu Pathian pennak tin kha si. Kan u Sailo pa nih a kan cawnpiak lio ah oi khatnak bik a kan cawnpiak lio khan pennak kong a kan cawnpiak. Pennak chung um le um lo hi nifatin te kan nunnak khan a rak biapi tuk. Kan thih hnu i van kam kai te dingmi a biapi tluk te hin Bawi Jesuh Khrih nih cun city hmun zakip man in ka chim hau tiah Bible ca chungah ti. Cu Pathian pennak chung kan um khawh lonak a ruang bik hi zeidah rak si ti si ahcun mi nih zeidah an ngeih timi kong i buai ruangah phundang kan chim cun duhfah hakkauhnak ruangah hin a rak si lengmang ti si. Mi nih zeidah an ngeih timi nakin Pathian pennak chung i a ummi nih a ruah deuhmi cu Bawipa na ka pekmi te he kai lawm ko ee ti te hi si. Ka tuar khawh lo dingmi zong hniksaknak na ka tuah lo caah kai lawm ko ee ti. American ram ah hin zeitluk hmanh khin i zuam selaw Bill Gates tlung kan rum lo maw? Chim awk ṭha lo eh. Ha. Che paoh eh. Lawi pa hna tangka na kan hloh-ter vir lai cu ti cun. Ka chim duhmi cu Michael Jordan cu hika Chicago ah zeilo bak hin inn sangpi kan kainak bak hin a hmanthlak pi tar lam han i thlak pi si le kum khat i a hmuhmi hi American president vialte kum 200 reng lo an lahkhah nang tam deuh. Atu American president lahkhah zei thla ei nan thei maw? Ha? Tingli hrawng lawng ei caw thlakhat ah tingli hrawng lawng ei kha vawlei cung pumpuluk a kan uktu kha American president si Donald Trump hnan ti a lak kha ai lak le lak lo zei hmanh khe a ca khan poi la lo nam president thar si ding mi mu Michael Jordan cu kum khat i a hmuhmi kha American president kum 200 chung an ṭuanmi lah khan a tam deuh le Michael Jordan kha Bill Gates tluk i a rumnak hnga ding ah hin kum 200 le kum 70 a lah kha ai khon hau ti si. Sinatein Job tuanbia kan zoh la. Salai panganak khan ka ṭhial piak ko. Paruknak khan Job tuanbia kan zoh la. Job tluk i a rummi hin rak um bak lo mah chan ah hin. Sinain a cungah harnak tung thiamthiam ma? Pathian hmaika miding si ti Job a ngan pakhat a hme pakhat in pahnih karlak kan zoh si ahcun Pathian hmai miding si i ti nichuahlei i ram i a ummi vialte lakhan a mak bikmi mi lian ngan si. Cu dih hnuah amah ram amah chan lio ah a rum bikmi kha amah kha si. Pathian a ṭihmi si, an khuami nih an upat an ṭihzahmi si. Rian dang hlan ah chungkhar thlacamnak a tuah pengtu bak si ve mi hi. Cu ti ti ahcun Pathian nih dantat awk si hnga maw ti anih hi. An innchungkhar zingka a van thawhka te i a tuah hmasa bikmi hi innchungkhar thlacamnak si. Miding a si rih, rianṭuan ai zuammi si rih, a rummi si rih le cu pa cungah cun harnak a tlun tikah hin kannih pawl kan harmi hi zei ruang dah si ti khi kan theihthiam lo si ahcun Job a lungput kha kan van zoh rih la tang deuh ah a lot of money but Job nih cun tangka tor a ngei ko na tein ti a tangka nih khin a nun hna hnawh bal lomi pa a si ee ti si. A rum tuk ko na tein a nun ah hin rum duh timi nun hi a ngei lo ee ti. A rum tuk ko na nun duh rum duh timi a ngei lo ee ti. A fale he khin khua an sa ṭi ko na tein a fale an sung dih zongah khan Pathian ka hlawt ai tim lomi pa si ee ti. Cucaah atu ah Khrihfa tampi nih an kan chimh lengmang mi cu Pathian na zumh ahcun zeipaoh na tlamtling la ti te hna thawngṭha kan theih. Pathian nih hin keimah nan ka zumh lai zeizong vialte nan duh ning tling dih lai tiah a kan cawnpiak bal lo. Bawi Jesuh Khrih nih Mark palei phungchimtu pakhat nih hmaizarh cu thawngṭha chim ding ka rak i tim la le Mark a ngan hlei hlei sarih ka rak rel cio ti a ti hna le a hmaizarh ah an van i pum le hlei sarih relmi nan um pathum nih kut an thlir cu Mark kan hlei sarih um van ka zoh piak ta ni ko. Mark a ngan pahlei sarih um maw? Um maw? Ma cu kan rel tiah kut thlir men um cu. Ha. Palei ruk tiang lawng um cu aw. Laka chim duh cu Mark palei ruk chung ah khin Bawi Jesuh Khrih thil a ti khawhnak le khuachia te hna ṭhawlnak le mizaw a damter tak na ti cung kalnak vialte khi a um dih na tein a zultu pawl kha cawnpiak a duh taktak cangmi hna cu Keimah hi zeitindah nan ka ruah a ti. Keimah hi zeitindah nan ka ruah ti la nangmah nih cun cutin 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 an fak thluahmah Eli khi Elisa te hna prophet min lian ngan na si tiah khan an ti dih. Sinain amah nih timi cu keimah hi khuaruahhar ka tuah ahcun zulh khi nan ka huam tuk. Mithang minthang pawl pawng um cu a nuam tuk. Sinatein ti ka vailam tah tung nan i put kho ve la maw tiah a kan ti. Ka vailam tah tung nan i put kho ve lai maw tiah a ti ruangah hin tuchun caan ah zeidah langhter ka duh cu Pathian kan zumh tikah hin kanmah hi fawizaang tein kan um viar la ti khi kan ruah thlu awk a si lo ee timi kha Bawi Jesuh Khrih nih ka vailam tah tung nan i put kho ve taktak lai maw ti kha a rak kan halmi si. Cun Job nih hin Pathian vailam tah tung ai put ai put khawhnak bik cu ti zeidah si ti cun zeizong vialte sung dih ko hmanh selaw Pathian hi hlaw ko tiah ti hmanh selaw ka hlawt lai lo a timi pa cu a nganfah caan cu a kum zong va si men ko lai sihmanhsehlaw Pathian nih khan zeidah pek ṭhan? Ha? A let lawng te na pek ṭhan le a let i pek lomi a theimi a let i pek lomi ha? A fanu le fapa thimi kha zeizat? Pahran si lo maw? A pek ṭhanmi kha saṭil vialte cu a let in pek dih hna. Natein a fale kha pahra si le pahra lawng pek ṭhan hna. Zei ruangah? A ruang cu a thimi hna an thlarau kha a sin an um ko cang caah khan a fale cu chap ṭhan hau ti lo ti. A thimi hna a fale cu an thlarau kha a nung rihmi si ko caah khan a let in a pekmi hna tu cu a thar pahra pek chapmi tu kha a let si ve ti si. Le tuchun caan ah dawtmi u le nau hna, pumpak cio kan nun ah siseh, chungkhar cio kan nun ah siseh, Khrihfabu kan kalnak lamthluan ah hin harnak kan ton caan le kan duhning in thil a ton kan si lo caan khi a um ve ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin harnak kan ton caan zongah kan umpi zungzal ve ko, a kan kaltak lo ti hi Christmas laksawng ah chim ka duhmi si. A duh ahcun cawisan a kan duh si ahcun hi nak nganpi biakinn pi zong hi a kan pek khawh khotu Pathian si. Salm 24 a bai hatmi nan um si ahcun tuzan lei rawl kan dangh hna lai. Salm 24. Salai pahlei khat nak khan bang kan chiah piak ko law kam. Vawlei le a chung i ummi thil vialte hi hota si ti Bawipa ta si ti sak lo maw? A duh le a lak khawh. Cucaah cun Job nih chimmi minthang bikmi cu taklawng in ka chuak i taklawng ka kir ṭhan zongah Pathian cu zeitik hmanh ka leirawi lai lo timi zumhnak a ngeimi cungah hin Pathian phuan duh ve. Mah cucu zumhnak cu Pathian nih a rak duh bak vemi kha si. Cu dih hnu ah thil lian kan mi hi kan cungah hin tlunter a van duh. Cucaah cun hika zawn ah lunghring pengmi nih cun bia an hal pengmi cu zei ruang dah mi thil hi cang hnga ti hin thim peng le zumhnak ngeimi nih cun van le vawlei a sertu Pathian a um ko timi te hi an zumh peng. Van le vawlei a sertu Pathian um ko ti cun lunghring pengmi nih cun zei ruang dah Pathian hi hi ka cung a tlunter hnga ti hi an i hal peng ti. Sinatein zumhnak a ngeimi nih cun ti Bawipa nih a tuahmi thil hi ka caah ṭhat leinak tlawng te a si ko tiah an zumh ngam ee a ti. Lunghringmi nih cun ti zeitin hitining hin hmai kan kal kho ti hnga maw tiah biasi kha an phai zungzal ko lai ti. Sihmanhsehlaw zumhnak a ngeimi cun ti cung hmanh ah kal khomi Pathian ka ngei ko timi te kha an lung chung in an zum te. 12 ah kan van chap rih la. Why are you still reading the Bible? Cheukhat nih cun zeihmanh thlacam hi hau ti. A cheukhat nih zei zei ruang am he Bible rel zong hi hau ti ti bi a ruat caan zong khi um ko lai ti. Sihmanhsehlaw zumhnak taktak a ngeimi nih cun te ka ke hi Pathian bia dah lo nih zeidah a ka hruai khawhmi a dang ṭha deuhmi um ti hi an zumh khawh peng caah Pathian bia hi lamhruaitu ṭha bik a si ko caah ka rel peng lai. Thlacam hi Pathian sin i thlacam hi ka caah a ṭha bik si ko caah ka cam peng lai ti khan ti khawh te. Zeidah Bawipa hi nai bochan ti minung le minung he i bochan deuh ko lo maw ti te hna hi zumhnak ngei lomi nih cun an ruah tawn sihmanhsehlaw Pathian bia dah ti lo nih hin minung hi zeidah kan sersiam khawh taktak ti. Emmanuel Kant le bang nih cun Pathian bia hi um hlah selaw vawlei hi cu minung pakhat le pakhat kan i thah zongah hin a poi ah a ruat lo dingmi kan tam tuk cang ee. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih dawtnak te kan cawnpiak le Pathian bia tluk le sunglawimi a um lo ee. Ti. Si ahcun aho hlei nih dah kan sualnak taktak hi a kan ngaihthiam kho timi ruah ah hin Pathian lawnglawng hi ngaihthiam kan hal tikah kan sualnak a kan ngaithiam khotu si. Tipil in kan cawn lio ah kan fale nih tipil kan in hnuah sual ṭhan rih usulaw palh ṭhan rih usulaw tiah question an kan hal. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau a vel a comi hna cu kan palh sual tikah khan amah Thiang Thlarau lila nih khan a kan auh ṭhan. Amah lila nih khan a kan sawm ṭhan. Cucaah Pathian vel tluk i a ṭhami a sunglawimi hi kanmah caah um hrimhrim lo ti kha kan i cawnpiakmi si. Sihmanhsehlaw hngalh ko bu in tuah nolh lengmang lo ding kha tiah kan fale zong nih kan i cawnpiakmi kha si. Cucaah hika zawn ah who else can cleanse me from my nasty past? A luan ciami kong hin hotal nih khin a kan thianh kho taktak tu hi Pathian dah ti lo hi a um maw? A kan ngaithiam kho tu taktak zong hi Pathian dah ti lo hi um maw? Who else can forgive me of my sin? Kan sual ngaihthiam tu ding zong ah hin minung le minung taktak hi kan i ngaithiam kho in ai pe khomi kan si lo. Who else can turn a drunkard into a daddy? Minung nuncan ziaza ṭha lomi zong kha pa ṭha a kan ser khotu cu Pathian lawnglawng si ee ti. Who else can meet the need of my soul? Cucun a donghnak bik i biapi bik zong a simi cu ka thlarau hi te vancung kainak hnga ding ah hin Jesuh lawnglawng nih a kan tuahpiak khawh. Minung nih i tuahpiak khawhmi a si lo ee ti kha si. Cucaah tuchun i kan lawmhmi hi lunghrinnak ngei lo tein zum ko hna usih law harnak kan ton caan ah kan umpitu si ti hi zum ko hna usih law mah ahcun amah he phuan ai thok ve la. Kan chawva cung i kan lungput zongah Elkhon nih a timi cu na phaisabawm na zoh tikah Jesuh mi na cuanter a si si ahcun na phaisabawm kha Jesuh nih ṭuanvo lak ve lai ti. Na phaisabawm na zoh bak i Jesuh min na cuanter lo i a dang min na cuanter si si ahcun Bawi Jesuh Khrih nih khan ṭuanvo an la ve lai lo ee tiah a ti. Cucaah hmailei i kan nunnak hnga ding caah hin Bawipa kut ah i ap ko hna selaw kan phaisabawm kan zoh tikah hin a tlawm zong sila Jesuh bochan ko hna sih, a tam zong sila Jesuh mui cuanter ko hna sih ti kha sawm kan duh hna. Bawipa ai phuang hrimhrim lai. Christmas lawmhnak daihnak nan dihlak cungah um ko seh. Amen.